Assalamualaikum bosku, ketemu lagi dengan penting mancing, nyambit orang nyambit penting mancing. Hari ini saya bersama Mas Sarip lagi bos, sudah ready dari tadi. Kita bingung nyari spot, kita dapatnya spot ini bos. Nggak tahu tadi ikannya sih cuma keting sama betik atau betok bos. Pokoknya hari ini saya berada di daerah Jangan, Kabupaten Pati. Pokoknya nyambit orang nyambit penting mancing. Ngopi dulu bos. Lagi pak big bos. Ini mewah betok. Lumayan bos, besar. Lati bos dong. Dapat. Walah, oke ada dicembung ini. Strike bos. Ikan keting bos, tapi ya segini-gini lah, lumayan. Wupuy.
itu ikannya sudah tidak mau makan. Dan sudah jam siang, anginnya cukup kencang di sini. Oke, kita akhiri petualangan kita hari ini karena hari sudah mulai siang. Salam nyambit, orang nyambit, penting mancing.